Queenrose. Hayi ngiyabantu bonke ngeke umthwakazi awuzokuthoka umthwakazi. Okay. Bonke abacaca njengami. Abancamutha njengami. Ngabala. Nama original la. Ayikho ukuthi utshelwe ifake bese zenze original. Wena usuvuma. Mina they will never understand. Yeah. Ngeke ngikwamukele. Nangu Rose ngiyathi mntanami. Yikuna price kuba ngayo khona. Unafara ufuna uthini? Ufuna mina nto yazuthi ufuna utambonise ngilandele bona ngibe nguzefundi. Bonke abakukhulumayo ngithi yebo. Bonke abakukhuluma. Bathi yamthanda bengana fara ngeke ubukhuluma ngaye. Yeye ngiyamthanda sise ukuthandana siyathandana sikhuthana ngakho napho mina wami. Yikho kuphela kodwa sikhuthana ngakho. Kodwa khona phana usethe ngami. Hey. Usethenga? Kwaphana thezela khona. Indawo yami lena amaphosa bathi ngithenzele khona pha. Nxa ngekho baba bopho na farayi. Somele bekhona. Manje njengoba ngiyabe ngitheza amaqanda ngizihambela nxa ngizihambela bayabotsha ngibe sengikhumbuza futhi ukuthi ungakhohlwa ukuthi uhlezi lapho Nafara uyabotshwa lapha? Esiyabotshwa. Indawo yakhe. Indawo yakhe umali. Bathi sebenza kuhle lo Nafara. Nafara uthengisani wena? Unafara nangu lapha hamba logogo umngane kagogo omkhulu. Kakhulu ugogo venga ngekho kona. Lasumna wakhe. Sizokudla. Ishona uNafarayi. Anti ngishona mina ngingathi yakwazi. Kodwa ngumuntu phela. Ngumuntu ikwanisithi anti itribe yakhe lishona. Okay, hayi. Izezura ngikwazi. So Remitless. Ungamlanduleli nanti ngezazela ukuthi. Okay. Yena bese ufuna ukuthi ngabe mina ngikhuluma ishona mjokoji. Hayi Nafara uhlala ikhuluma indebele. Hayi. Ngapakazeni uNafara ufuna ukuthi thina sibe siloko sithi moro daily mamukazeni yena ngekhuluma yanti abantu ukhulumisa indebele yiko phela sikubanga ngitshela ukuthi abantu lapho wena Nafara lapha you are in blue way wena ungayenzi kanti thina singade kini lawo zama ukukhuluma sala usufuna ukuthi bona labane wena bamithisa abantu abethu bakhulume sonesa sakini lami sengikhuluma sonesa hayi umze sithi andikwanisi izulu kanti thina into kumele sikwanise siyakwenza ngayiphindela sesikwanisiswa nguye mina Nafara ngitshela mfundisela manga lapho sesingazondana mina ukuthi mina will tend to be your tribe hayi Ashingole. haya Kodwa liyakhuluma lizwanana. akuzwanana siyazwanana siboda into esibangayi ngumnawo msibili sibanga khonokho la ikakatshona ilanga lonke akhulume lami limi endikhulumayo uNafara yasazindebele nhlankhuma nesindebele. ukhuluma lawe kimi uyazenzisa ufuna ukuthi ngibe mina ngimphendula ngisake ukuthi yena phela anti yena wathi bona babo ngiyakutshela futhi umama kabhesi ethi ndisituru kutonga Ubani uNafara? Hayi kathi. Hayi bese.